60 sur cette piste. On va commencer par la troisième génération. Allemand, c'est un Dodge Ram, moteur de 8, des pneumatiques d'un mètre 60 de hauteur, 1,10 m de large. Il est présenté aujourd'hui par M. Boismander. J'ai l'honneur aujourd'hui de présenter Bluetooth. C'est une porte de Ford F-150. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, voici les Monster Truck en action. Alors la piste est courte aujourd'hui. Nous allons positionner Bluetooth en bout de piste et laisser place à Ironman, sa tête de compétition. Nous allons le positionner. Alors ne les écrase pas, s'il vous plaît, pas encore. Laisse le temps public de tirer une photo souvenir. Ironman, marche arrière, s'il vous plaît. Attention, Ironman en action. Ouais, ça passe, ça l'écrase, ça pulvérise. Ironman! Ouais, ça passe, ça l'écrase. Mesdames et messieurs, le Thunder. Alors dites-moi, vous en voulez encore? Total destruction. Total destruction, levez les mains en l'air. Ah, monsieur, moi, je vois une total destruction. Ça pulvérise pare-choc contre pare-choc contre pare-choc, les Monster Truck, une totale destruction pour le plaisir du public. Action. Ah, ça passe, ça l'écrase, ça pulvérise. Aïe, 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 monsieur Douane, formidable! Une totale destruction! Un tapis de voiture pour le plaisir du public. Monster Truck, mais on les appelle aussi les monstres mécaniques. Pourquoi? Regardez bien maintenant pourquoi. Une démonstration de force au total ralenti. 900 chevaux sur le capot. On ne sollicite pas. Regardez bien, il va totalement se désarticuler sur ces voitures. Mesdames et messieurs, Blue Thunder. Regardez bien, passage en marche arrière. Ça passe, ça l'écrase, ça pulvérise. Sorti du dessin animé Cars pour le plaisir des enfants. Il est sorti du dessin animé Cars pour le plaisir des enfants. Je vous le présente, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, Martin Truck. C'est le premier Monster Truck qui a été créé en France en 1982. Oui, c'est le premier Monster Truck. Lui, il a été créé en 1982. C'est un moteur diesel de 700 chevaux. Il a été créé pour écraser les voitures. Il fait partie de la toute première génération des Monster Truck. Il a été relooké par nos soins en Martin Truck, la dépanneuse du dessin animé Cars pour le plaisir des enfants. Alors dans le dessin animé, on sait très bien que Martin n'est pas très courageux. Martin, pourtant aujourd'hui, pour tous tes amis, il va falloir franchir ses voitures. Attention, Martin Truck en action. Aïe, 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 Martin, il passe, il écrase. Allez, Martin, il pulvérise. Mesdames et messieurs, Martin Truck. Martin Truck en action aujourd'hui pour le plaisir des enfants. Alors on le pose en bout de piste, Martin bien sûr. Alors mesdames, je tiens à dire aujourd'hui que vous êtes à l'honneur, oui. Vous êtes à l'honneur car elle est la seule femme pilote de Monster Truck en Europe.
Et bien sûr, elle vient nous rejoindre, mesdames et messieurs, Marine. Bon, dites-moi vos caméras. Voici, mesdames et messieurs, j'ai l'honneur de vous présenter Mécanical en tête. Mécanical. Alors là, bien sûr, rien à voir avec le déjà vu, ça, je m'aurais habitué, mais il a besoin du public, monsieur Lang, je crois, aujourd'hui. Attention, Mécanical en tête en action. Voilà, il faut régler chaque action, il faut la régler. Là, c'est de la compétition aujourd'hui que l'on vous présente. Alors, est-ce que le public est OK? Oui! Ah, ça va pas. Est-ce que vous êtes prêts? Oui! Mécanical! Mesdames et messieurs, Mécanical! Ah, je crois qu'il va falloir donner plus que ça. Mesdames et messieurs, Mécanical! Ça va, public? Ah, je vous entends pas. Ça va, public? Et la piste est très très courte pour le faire évoluer ce monstre mécanique. J'ai dit les mains en l'air. Attention, Mécanical. Ouais, formidable. Mesdames et messieurs, Mécanical en tête. Formidable. Allez, il réclame le public. Il réclame le public, monsieur Dwayne, à l'accélérateur. Monsieur Dwayne. Il sort de ce cockpit. Mesdames et messieurs, notre cascadeur et pilote de Mécanical. Alors, ça va le public? Vous en voulez encore? Alors, dites-moi, écoutez-moi bien, à la fin du spectacle, ne partez pas, il y a un cadeau pour vous. Monsieur Grégory, José Alvarez, en bout de piste, notre motard, notre rider, Raiko. Elle, je vous l'ai présentée quelques instants, elle est la seule femme pilote de Monster Truck, mademoiselle Marine. Vous l'avez découvert sur M6 à enquête exclusive. Il est le plus jeune cascadeur en Europe et je crois qu'aujourd'hui, avec Mécanical, il nous a fait rêver. Monsieur Dwayne Danglade. Merci beaucoup. Le directeur, moniteur et chef d'équipe, Stéphane Danglade. Merci. Alors, cher public, je tiens à vous dire quelque chose à la fin de ce spectacle. Au début de ce spectacle, moi et toute l'équipe, nous n'avons pas eu l'intention de vous étonner, pas du tout, mais tout simplement de vous plaire. Et si cela est réussi, pour moi et toute l'équipe, une toute dernière fois, vos applaudissements, vos encouragements sauront me le dire. Attention, 1, 2, 3 ! Quel public! Je crois qu'on va pas rester seulement sans se revoir, hein. Je crois qu'on va revenir un petit peu avant. Dites-moi, maintenant j'ai une question personnelle à vous poser. Est-ce que le nouveau spectacle du Team Danglade est à la hauteur du public corse? Cher public, je tiens à vous dire quelque chose aujourd'hui à Ghisonaccia. Un spectacle, mais par contre un nom à retenir. Danglade Show Cascadeur. Alors,
Je vais faire ouvrir ces barrières qui nous séparent. Par contre, écoutez-moi bien, ne montez pas les enfants sur les pneumatiques des Monster Truck. Cela est dangereux pour les enfants car il y a des morceaux de verre sur les pneumatiques et cela est dangereux pour les enfants. On se voit partout. Attention les bouts de verre, hein. Si dans 15 ans on vous dira avec le spectacle